O te whiwhi lava te whaatalo whatu le pa ia lo tātua tunu umale au whaafonga, ai alo mai e leisi whaopoponga le nei, o tala fome Sāmoa. Wa amatalia le se fulma le lua masina o le te atu I whala au whaasaina, o lo tai mua ai le matanga luenga o leo le atunu, ai wa tu whaatasi atu iei ma le lango mai le tātou malo, e wha mausa li na ai wha vai o le mau o lo una ia nei, e ala ile saunoanga au tua le tamai tai sui minista o le matanga luenga o leo, le fionga mulipola ana rosa ale mo lio, e le tala alo ia ina o le nei polo kalame, e le whale Sāmoa o tangata tāwhawhau mai mo mai le atunu I le asone nafi. Na ia whaatau e na I whaitau e whaapea, a wā o le lea I atu I whala au whaasaina, o tātou I yoe atu ai I le ola. O lo tātou I yoe atu fo I lea I le o langa o wha moe moenga, o se I yoe fo I moe mitinga a tupulanga talavou, ma I o tātou puia le whatu le lumanai o le atunu o Sāmoa. Na ia tue whaamanatu fo I le atu Pasifika, wa avea o se awala e fe avea I whala au whasaina, au lo tātou whaasirung manga ma le tātou no whanga mautu lea, maisi atunu o le Pasifika, ai ua waaia neile maa losi o le sau o le whaamatau, ma e au ai o le tātou te tū whaatasi ma ngā lurue whaatasi, e pui o lo tātou o tunu, e le ngata e le whaamalo si o tātou tua oi, e tau fia le ulfale mai o whala au whasaina, a ia maa losi wha I mō tātou loto, e whaatino I nai, le te e atu leo o mai o whala au whasaina I Sāmoa, I so o se awala. Na ia sau nofo I whaamalo si au I tupulanga talavou le atunu, e whaaleanga I nei whala au whasaina lato moe mitinga, ma lato wha moe ngai manuia I o lato soi whanga le lumanai. O le talitonunga le fionga le minista, e le isi no whanga I mawhaio na tineia mai ai le whatu ua ola I se loto se whanau, o to tonu lava o le ainga. Ma e au na whaamalo sia ngā luenga whaatino le puipuinga, e o tātou e ka le sia, a onga, pu le ngā li I mawhai pule o a fio anga taitasi, ma ia ngā rurue whaatase ofo I nātu se ngā lofa, e le ia maua le whaamalo o longa, ia I lātou wā fia, ina ia aua ne o lātou whanu atu, ona o le maa siasi ma upu tau whai. O le wha moe sa whaatasi e le kāpeneta, a to ai ma le wha uru lungo mtanga luenga o ma le malo, o te tai o nisio e ka le sia, ai o se wha moe foi o loo wha tupe na mai le malo au se tālia, e le whainga pa anga mtanga luenga o leo ma leo le atunu o au se tālia. Mai o se porkala mi foi wa tu ina mai ai le lango sua, a le au mamalu lo tātou malo ma le masiofo. Wa ripotia le au nanga le PMN a New Zealand, se saunoanga le fionga le pāle mia le malo New Zealand, Christopher Luxon, e le to iai se isi suinga po nisi tu unga e tue fia ma Sāmoa, e le mata opu I le waa su e New Zealand lo maa ngoto I ngā te iane o Sāwhata, o le watu ina mai de se leni, mai whaita lia Sāmoa po le ale vai vaenga, e vai ai, wha lia nisi o le fio anga o Sāwhata, e le teitai o na wha maria ina ilantou le se leni se 10 miliona Tala le ua 4 ina mai, o na iailu latu talitonunga, o le whaafita auli le ta otoa I o le vasu e le I o latu ngā te whale, o se whaafita auli o le a whaavavau le a fiai, o lato tangata ma tupulanga whaiae, e whaalangono atu I tau mawha mai le sami. E whaasa le launga le PMN o lo lato ta uai, e le I eini tu unga le malo Sāmoa ma le malo New Zealand, e whaatatau I le mata upu. Pau le whaamatalanga na tu ina mai I le malo Sāmoa, e na ia whaelo atu po le ase me tāla whengai mao on whai, peitai o le se leni le ua tu ina mai, ua pāwaile nā mai e le to iei ni whiuta na inga, e toi whia e whātatau I le mata opo. Wa whaamaunia mai e au paulunga tina Filipo le komisina lo mtanga luenga leo. O le teini titi 5 tausanga le matua lena wha o 5 ilon ta maalusi fulmalifitu tausanga, e le o sona awhawhine moni, e toa fitu le la whanau, e toa lua nei o na alo moni,
manai o la alo fai e to lima, e ao fia I maleteni titi le nei e fasi matongi fafo malfale se I tulou. Pe o le sila fia o wai lalo neo le wawa ainga ale to manga moe popo ngā tia le teni titi, a wai lima o leo matao fia le tama lea, ona o le tu ngā o ana ngā ioinga, e pe ona manino le wha mao ninga, I se ata na tuwina I lunga o penga ta whai langi. Whai lo foi au pa au, e ono iai ni mōlianga e whaasanga I lena I po ina le ata, o no lo wa ai su e suenga, e le ai o se ngā yuinga nei e whia, e ripoti mai le ofisa o leo le maasina na tuana I nei sa tupu ai le whaafita uli, au leo wai e tuwina I lunga o penga ta whai langi, e le isi maasina o lewa o na te ale te min tupu ai. Mai o I tu ainga ngā yuinga whaapea, e a fiai fina ngalo mafo fau e le ngata o mātua, ai e maise lava I alo mawhana wa le atunuu. Ma ua mōlia le tamai sori tu la fono o le whao lima, ma le tau mawhai e whao o le maliu. Ma o loi lalo neo le wawa ai ngā malo le malo se ia wha maea su e su enga e wha te tau I lana mata opo, mai loa ai le aso e tu la I lumo le wha masinonga. Wa fonga ina le wha masinonga le wha asalanga wha whalipui pui, o le lii a COS e wha reni mai a fio anga o solo ma le usua lii, e na ua wha mao nie lumo le wha masinonga, lona wha o ngā ina o wha maumaunga se e resitalai, e le whainga pālota tele le atunu le ua mawai atu. Na wha ai loe COS e lumo le wha masinonga, o le pepa wha naule na ia wha o ngā ina, o le pepa wha nau lona uso le titi, lea na ia wha o ngā ina e whai ailo na tuse folau, na malanga I ngā ruinga wha vai teimi atunu I whafo. Ma o lea tuse folau o wha maumaunga umalawa I lea susoi fua, ma le tausanga, ma isi vaenga, o wha maumaunga umalona uso le titi, wanga na ai lea te le tuse folau, o lona ata. Mai o le tuse folau fo I lava lea e tasi, na ia toi wha o ngā ina e restalai mo le pālota. O le aso se fulu ma le lua le masino a perila, na ngā ia ne ailo na uso le titi e restalai le pālota. Ai whailo ane e le sui o le ofiso whainga pālota, o ia le ua I lunga o wha maumaunga I masini, wa mai o na wha atino le na restala. E lua mōlianga wa mōli ai o ia o le tau wha asese, ma le mōlianga o na ave wha anana, o se pepa tāua po se pepa o ngā. O Tala fowia, whamanuia tele le tue fo whanga mala asanga o le awia o siu tātua tunu le nei aso, wha soi fuia.